بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي مريم الأزدي رضي الله عنه. Марьямны атасындан, أنه قال, бир гюн о айтды Муавиятгъа радияллагьу ангьу. Муавият асгьаба, сыйлы асгьаба. Болса да гёресен, Али асгьаба да сыйлы асгьаба. أصحابي كالنجوم, олар къайсы да юлдузлар йимик. Пайхаммар барысын да макътагъан. Эки асгьаба пайхаммар бири булан бираз болгъан. Арасына питначылар гирип, сёз этип, эришивю болгъан. Гьали бу адам, Аби Марьям, Муавиятгъа барып айта, Али асгьаба булан эришген чи дагъы булар. Огъар айта: سمعت رسول الله, мен Аллагьны элчисин эшитдим, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп. А Муавия башчылыкъны алгъан эди. Постгъа Муавият гелген эди бусурманланы башына. من ولاه الله شيئا من أمور المسلمين. Кимге Аллагь боюнуна салса бусурманланы ишлеринден бир башчылыкъны, فاحتجب دون حاجتهم وخلتهم وفقرهم. Шо адам, шо адамланы оьзю булан аралыгъына пердев салса дей. Доступ ёкъ, барып гёрюп, сёйлеп, айтып болмай бир затны да. Оьзю сюйген кюйде кюрт этип турса. Шоланы къуллукъларына, шоланы проблемаларына деп айта. Шоланы ярлылыгъына, шондан гьайы ёкъ. Шолай ким болса деп айтды пайхаммар, احتجب الله دون حاجته وخلته وفقره يوم القيامة. Къыямат гюн лап да адам гьажатлы болагъан гюн, оьзюню де Аллагьу Таала оьзюню муратларына етишип болмайгъан кюйде, оьзюню къайгъыларын чечип болмайгъан кюйде, оьзю лап гьажатлы гюн оьзюню шолай Аллагьу Таала пердев этер деп айта. Она лап къыйынлы гюн. О заман Муавия не этди? Муна гьана, эшитгенде къабул этди насигьатны. فجعل معاوية رجلا على حوائج الناس. Бир адам салды, айрыча адамланы къуллукълары барысы да шону гьайын этеген, етишдиреген оьзюгер. Муна Аллагьдан къоркъагъан адам бир затны эшитгенде шогъар гёре иш тутма тарыкъ. Муна бу да шолай насигьат этди. О Муса пайхаммар Фиръавунгъа нечик насигьат этди? Аллагьу Таала айтды: فقولا له قولا لينا. Сиз Фиръавунгъа барып экигиз де йымышакъ сёзню айтыгъыз деди. Фиръавундан яман адам ёкъ, Мусадан яхшы адам ёкъ оьзюню заманында. Тюгюлмю? Лап яхшы адам, лап яман адамгъа да о вакътиде арив сёйле деп айта Аллагьу Таала. Йымышакъ сёйле дей. لعله يتذكر, балики о эс табар дей. Аллагьу Таала айтмай, балики эс табар. Аллагь ону биле, эс табагъанын, тапмайгъанын да биле. Тапмайгъанын Аллагь биле. Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта, балики эс табар деп. Ай, англата, динчи адам нечакъы яман адамгъа сёйлей буса да, я, ондан адам болмай, ону иши битди деп айтмасын дей. Къара, Фиръавунгъа Аллагьу Таала айта, сен яхшы умут эт дей, балики эс табар деп. О чу Аллагьман деп айланагъан адам, яшланы оьлтюреген адам, къатынланы оьлтюреген адам. لعله يتذكر أو يخشى. Яда буса Аллагьдан къоркъар деди. Муна шулай динибиз арив, алгьамдулиллагь. Нечакъы яман юрюген буса да, шо адам бугюн гелип къырыйынгда токътаса, тавба этсе, шо бизге алтын, алгьамдулиллагь. Неге? Ислам тазалай бар затны, гетген затны. Шу гьадислер булан бугюн гьадислерибизни тамам этебиз, къардашларым. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу гьадислерден биз англама тарыкъбыз. Сени ожагъынгда сени къатынынг бар, сени къызларынг бар, сени яшларынг бар. Намазларын къыламы заманында? 12, 13 йыл бола уланларынга, тюш болгъунча юхлай, 10-да тура, намазларын къылмай. Къатынынг сюйсе башын, билегин ачып, рагьат кюйде къабакъ алгъа да чыгъа. Муна шулар бары да, сен яхшы болуп тюз юрюсенг, Аллагьу Таала яхшы этеген. Нечик заманны йибере шолар? Барысын да гьайын этмесек болмай, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.